Imagínate esta escalofriante escena. Un cuerpo yace inmóvil sobre la mesa de autopsias, con líneas trazadas en su piel, listo para ser abierto. 3 médicos ya lo habían examinado y confirmado su muerte tras encontrarlo inconsciente en su celda. Todo estaba preparado, hasta que un sonido aterrador rompió el silencio. El cadáver empezó a roncar. Los médicos, atónitos, se miraron entre sí antes de darse cuenta de la impactante verdad. El hombre seguía vivo. En cuestión de segundos, suspendieron la autopsia y lo trasladaron de urgencia a cuidados intensivos. Contra todo pronóstico, logró recuperarse y regresó del umbral de la muerte.